Dia historico pa nos aeropuerto di Aruba. Pasobra awe, oficialmente, nos ta anuncia y desvela cu Aeropuerto Internacional Reina Beatrix a logra e prestigioso certificacion di LEED Gold pa e proyecto di Gateway 2030 fase 1A. LEED significa Leadership in Energy and Environmental Design. Pa algun aña caba, nos aeropuerto ta lider regional den sostenibilidad, no solamente den area di construccion, pero tambe den operacion, proceso y iniciativa como parti di certificacion manera Airport Carbon Accreditation, nivel number 3, Green Globe Certification y reconocimento como Green Airport door di Airport Council International na aña 2024. E LEED Gold Certification pa aeropuerto di Aruba ta significa cu nos prome terminal den Caribe cu a haya e certificacion aki y nos ta e prome edificio certifica LEED Gold na Aruba. E certificacion di LEED, Leadership in Energy and Environmental Design, ta un certificacion cu ta reconoci globalmente y ta duna un base pa aeropuerto y eigenlijk diferente edificionan wordo construi di un manera mas sostenibel, mas eficiente y bo ta tene na cuenta e medio ambiente. Como parti di LEED Gold Certification, tin diferente requisitonan cu nos mester cumpli cu ne? Pa yega na remarke na certificacion aki, nos mester tene na cuenta durante e proyecto pa implementa un cantidad di diseño y inovacion nobo. Entre otro, esaki ta inclui eficiencia di energia, por ehempel, e terminal nobo aki ta 48% menos demanda di energia compara cu e otro edificio of terminal existente. Tambe conservacion di awa, 24% menos di demanda di awa y nos no ta haci uso di awa potabel pa irigacion. Pa parti di maneho di desperdicio, a desvia mas cu 57% di desperdicio di construccion y esaki nan a wordo desvia of reusa. Adicionalmente, a tene cuenta cu e parti di transporte, nos ta provee stacion di EV charger y tambe energia alternativo, nos tin panel solar. Pa medio di colaboracion cu nos partner na Hulanda, incluyendo tur nos empleadonan na Aruba Airport Authority, cu a contribui di un manera of otro, nos a sigura cu nos a inclui e principio di diseño inovativo y sostenibel pa cumpli cu e LEED Gold Standards. E logro aki ta marca un logro significante di compromiso di aeropuerto pa sigui construi e siguiente fase y futuro di un manera mas sostenibel y cuida nos medio ambiente.